ti Biag! Naimbag nga orasyo amin, papagayam! Ket ita, adtoy ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Kasta la ti Biag! Uy, ammom, adda lalaki ni Petra a maestra. Nakitak ida iti maysa a restaurant idiay ili. Ay sus, agsangsangoda a nakatugaw, ur-urayenda ti orderda. Ania? Ay sus, madin dayta nga is-istoriaem, Manang Tonia. Sapay ditoy paraanganmi ti umaymo pagis-istoriaan. Agpayso ti imbagak, Juan. Hoy, excuse me. Diak kayat ti Juan a nagan. Jane, kunam kaniak. Ha? Ay, wen ania? Jane gayam ti kayatmo a nagan? Wen, isu a Jane, kunam kaniak. Wen ania, agpa-pedicure ka kadi? Wen a, isu ngarud nga immayak ditoy balayyo, ta agpa-pedicure-ak. Ay, sige ngaruden. Agpuestokan ta dalusak ta kakalkalyo a sakam. Sige, papintasem a. Okay. Ken ammom, Jane, ay sus! Kasta unay a make-up ni Maestra Petra idi nakitak idiay restaurant. Ay sus, nagpapintas iti husto. Ha? Siempre, agbirok met a. Ta kasano met ngamin? Ket adda met babai ni lakayna. Ay na, isardengmon dayta, Manang Tonia. Diak kayat a denggen dagita. Tsismosaka a talaga? Ay, saan man. Agpayso ti imbagak. Manang Tonia, annadam ti panagsasaom tapno dika maisarsarak. Ay sus, agpayso ti imbagak. Saan a makapaglibak ni Maestra Petra. Pah! Maestra pay met. Ti rumbeng kenkuana, ket maikkat a maestra, ta bad influence. Madi dayta nga agwarwaras a damag maipapan ken ni Maestra Petra, Juan. Jane, kunam kaniak, manang. Ah, wen gayam, Jane. Ay, maestra a madi ti pakasarsaritaanna. Nadamagmo gayam dayta a tsismis? Wen, impadamag kaniak ni Lita, ken uray ni Simang. Kasta met ti istoriana kaniak. Ay na, diak la kayat ti makibibiang kadagita, Manang Edna. Kasta met ti ibagbaga ni Manang Tonia ditoy, idi immay nagpa-pedicure. Ngem tinubngarko. Diak ngamin kayat ti mairamraman. Ngem pudno ngata daydiay a damag nga adda lalaki ni Maestra Petra? Diak ammo. Adda man ken awan ti lalakina, awan bibiangtayon iti dayta. Biagna dayta. Pampanunotek ngamin a no pudno. Awan a, amangan no ikkatendan idiay pagadalan a pangisursuroanna. Ay. Immoral ti kasta nga aramidna. Isu nga ikkatenda a sigurado. Manang Edna, saanka lattan nga agsasao maipapan iti dayta. Iti kasta, saanka a mairamraman. Kaamem lattan ta bibigmo. Wen met ketdi a. Ala, pukisantan dayta buokmo. Ay, unayen dayta a buokmo. Kasla wig. Ala man ngarud, papintasem man ti buokko, Jane. Ta bareng umubingak. Sure, niece. Umubingka talaga no siak ti mangpukis kenka. Ay, uray saanak a maestra, ta nadalus ti aramidko. Uray taga-balayak laeng, ta awan madi nga aramidko. Apay? Nagasatka, lakay. Ta uray taga-balayak laeng, a siak ti tagalaba, tagalinis, ken tagaluto ditoy balay, ta nadalusak a tao. Ania? Saanak a kas ken ni Maestra Petra. Pue! Maestra a garanggandiang. Aniat sasawem? Adda lalaki ni Maestra Petra, lakay. Siak a mismo ti nakapaneknek. Ania? Wen met. Sabagay, kasano ngamin a saan nga agsapul ket saanen a kayat ti asawana? Agbabbabai ti asawana. Hoy! Tania! Saan a no ania la ditan ti sasawem, a? Ipakatmo manen dayta diak kayat nga ugalim. Ammom, lakay, uray kastoyak laeng a sumanao, ta awan madi nga aramidko. Ania? Wen met, isu nga adayo a nadaydayaw pay laeng ti kinatao. Ngem daydiay a maestra. Ay, sumardengka man! Diak kayat ti kasta nga ugalim, a. Kunak no naisardengmon dayta kinatsismosam. Ngem saan pay met la gayam. Uray a, ta agpayso ti ibagbagak. Huston kunak met. Sabagay, kasta la ti biag a. No aglalaki ti asawa ti babai, agbabai met ti asawana. Huston kunak met. Isardengmon ti kinatsismosam, ta dikanto maisarsarak. Hoy, mangibabainka nga asawa. Garanggandiang! Apay? Ania nga apay? Maestraka nga agpayso, ngem awan met manaknakenmo. Dika maawaten, lakay. No aglalakika, saanmo nga ipakpakita kadagiti kaarruba, ta siak ti maibabain! Ania? Asino ti nagkuna nga adda lalakik? Dayta ti ibagbaga ti kaarruba. Mangibabainka. Ania? Imbabainka? Kasta kadi? Ket sika, ha? Nasayaat kadi ti aramidmo? Saan a bale kaniak ta lalakiak! Ket gapu ta lalakika, maaramidmon ti kaykayatmo? Ket sika ngay, maestraka pay met! Awan aramidko a madi! Oh, apay ngarud a sika ti itsistsismis dagiti kaarruba nga adda kano lalakim, ha? Saan a pudno dayta? Ha! Idarumko dayta mangdaddadael kaniak! Tonya, agdamagak man kenka? Maipapan iti ania, ma'am? Asino ti mangtsistsismis kaniak nga adda lalakik? Ha? Ay, aduda a, ma'am. Masdaawak a ngamin kenka, ma'am. Maestraka ngem aglallalakika. Ania? Ay na, maikkatka a maestra no kastam laeng. Ania? Sabagay, kasta la ti biag, ma'am. Nagsapul ni lakaymo iti sabali. Natural nga agsapulka met iti sabali. Sabali ti tenor ti saritam, Tonya. Ay sus, ma'am, liklikamon ti lalakim no dimo kayat a siak a mismo ti mangipulong kenka idiay pangisursuruam. Wen, Ma'am Petra, ni Tonya ti nakaammoak nga adda kano lalakim. Isu ti nangistoria kaniak. Nakitanaka kano iti maysa a restaurant nga adda kaduam a lalaki. Ken kasta unay kano a make-up-mo. Gapu ta, siempre, nagpapintaska iti sango dayta a lalaki. Ania? Adukami a nangibagbagaanna iti kasta. Saan la a siak. Panangdadael ti kastoy nga inaramid ni Tonya. Dinadaelnak. Ha? Idarumko dayta a babai. Mabalin kadi nga agsaksikayo? Wen a. Talaga met nga isu ti nakaammoanmi iti dayta. Idi damo, ni Lita ti nakaammoak. Ngem idi immay ni Tonya ditoy balay, inistoriana a nakitanakayo kano iti lalakim. Nagatel ti dila dayta a babai a. Siak, awan bibiangko iti biag ti kaarrubak. Ngem iti dayta a tsismis, kasla naginteresak. Ngamin, maysa a maestra, naglalaki. Ket no kunam nga idarummo ni Tonya, adda kenka dayta, Ma'am Petra. No kunam nga agsaksiak, wen a, sige, ta talaga met nga isu ti nagtaudan dayta a tsismis. Sige, Ma'am Petra. Mabalinmon ti agso, ta denggen amin nga adda ditoy barangay hall. Iti pannakakitam kaniak idiay restaurant, Tonya, kaduak ni Mister Lorenzo, ti asawa ti gayyemko a kamaestraak. Napan iti CR ni Ellen nga asawana. Isu a dimo nakita. Oho, imposible, ah! Iti daydiay nga aldaw, naggapukami iti seminar. Ket nagdiretsokami iti daydiay a restaurant tapno mangan. Sakbay nga agsisinakami. Oho, naglawaan ti bakrang a pangalaan iti rason. Adda ditoy dagiti agassawa. Isuda ti mangipaneknek a palso ti iwarwarasmo a damag, Tonya. Oho, tinulagam dagita. Ket tapno agsardengkan iti kasta nga ugalim, agmultaka. Ania? No agkedkedka, agkikitatayo laengen iti korte. Ha? Kayatko a mamulta ni Tonya iti 30,000 pesos, Kapitan. Na! Mananggundawayka met ania? Maestraka pay met ngarud, pagkuartaannak gayam, a? Sabagay, awan siguron a ti makukuartam a maestra. Ta adda ngamin pangiserserbiam. Gapu iti dayta nga imbagana, Kapitan, nayonak ti multana iti 5,000 pesos. Agbalin a 35,000 pesos amin. Ay, agraramanka talaga! Awan babainmo! Maestraka la nga awan manaknakemna, mananggundaway! Gapu iti imbagana nga awan manaknakemko a maestra, nayonak manen ti multana iti another 5,000 pesos. A total of 40,000 pesos. Ania? Nagdakkel ti multak, lakay. Agasem ngay ti 40,000? Gapu ta dimo ammo ti agpakumbaba. Nakaritka met kano ngamin. Isu a kasta ti inaramid ni Maestra Petra. Mananggundaway ketdi, a? Dayta ti maganabmo. Naisarsarakkan. Ho! No diak kano maited daydiay a multak iti dua a lawas, maibaludak kanon? Ania? Maibaludnak kano ni Maestra Petra. Awan met ti ammok a pangalaak iti kasta a kantidad. Isu a makaammokan. Ha? Dinak tulongan, lakay? Saan? Saan? Makaammokan iti parikutmo? Mangibabainka ketdi nga asawa? Ha? Lakay! Dinak ibibiang iti dayta a parikutmo, a? Sulbarem a siksika. Tangay tangsitka met ngamin. No koma ta nagkiddawka laengen iti pammakawan ken ni Maestra Petra, di nalabit a pinakawannaka koma. Ngem saan met. Ta tinangsitam latta. Oh, salbagka ketdi nga asawa. Mangibabainka. Ay, dayta ngamin, Manang Tonia. Tsismosaka ngamin. Ania ngay ita, di naisarsarakkan? Ay, nay Jane, nagparparikutak. Pangalaak ngay iti 40,000 pesos. Di mangiremedioka. Ta saan nga asi-asi dayta a parikut. No dimo maited ti multam iti naikeddeng nga aldaw, ay, maibaludkan. Ay, ania metten? Agpautangka man, Jane. Ania? Ahay! Ania ngay ti maipautangko kenka ket awan met kuartak? Ay, pangalaakon ngay! Di inka mangilako iti dagam, ta isu ti pagmultam. Ania? Petra, sabong para kenka. Sagutanka iti sabong. Para ania dayta a sabong? Apay a saan a diay babaim ti pangisagutam iti dayta? Petra, pakawanennak, a. Nagbasolak kenka. Ngem, awankamin iti babaik. Ha? Wen, ket ikarik a saanen a maulit. Kaasika met. Gapu kaniak, yar-aramidandakan iti tsismis. A gapu ta agbabbabaiak, agsapulka kano metten iti sabali. Nagalas a denggen. Pinagmultak daydiay a nangitsismis kaniak. Kasta kadi? Kaasika met, baket. Sorry, a. Pakawanennak. Napakawankan idi pay, lakay. Basta ikarim a dikan agbabbabai. Wen, saanen a talaga. Ikarik dayta, baket. Immayak ta makisaritaak koma kenka, Ma'am Petra. Amangan met no mabalin a kissayam ti multak. Mabalin kadi a 5,000 laeng? No ania ti naikeddengko, isu ti matungpal. Ken nakapirmaka ditan. Ken no dimo naited iti naikeddeng nga aldaw, talaga a paibaludkan. Ha? Tiliwendakan dagiti pulis. Ket ikarum laengen idiay pagbaludan. Ha? Ay, saan kadi a, ma'am. Kaasiannak. Kaasiam dagiti annakko a babassit. No maibaludak, kasanoda? Awan bibiangkon iti dayta. No dimo kayat ti maibalud, itedmo diay multam nga awan kurangna. No ania ti inkeddengko, isu ti matungpal. Agnakemka. Ay, awan a talaga. Dinak mapakawan ni Maestra Petra, lakay. Natangken ti pangngeddengna. Awan bibiangko ditan. Makaammokan iti parikutmo. Binagbagaanka idi nga annadam ti saom tapno dika maisarsarak. Ngem dika dimngeg. Lakay! Makaammokan iti parikutmo. Dinak ibibiang. Nagalas ti ugalim. Mangibabainka. Ditan gagayyem ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "Annadam ti saom tapno dika maisarsarak." Tampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Insurat para iti radio ni Virgie Peclay ken iti met direksion, Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Kasta la ti biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay.